رجعنا معاكم في دي جي كلوب. دونك ضيف نتاعنا هو سي صادق حمامي، ماتر دو كونفيرونس في الليبسي واللي دونك هو سبيسياليست تاع الملتي ميديا واللي ميديا اون جينيرال. اي دونك قبل البوز حكينا على ce paradoxe là. On n'est jamais autant on n'a jamais été connecté الدرجة هذايا في تونس via les smartphones, via Facebook, mais paradoxalement on utilise très très peu l'économie digitale في تونس. Il n'y a pas les transactions, il n'y a pas de banque en ligne. On n'utilise pas Internet pour voyager, on n'utilise pas Internet pour acheter, on n'utilise pas Internet pour plein de choses. Yani, Internet est uniquement utilisé pour la distraction. Exactement. Voilà, c'est un média de distraction. Et la conséquence, on ne peut pas construire une économie digitale dans une société où les gens n'utilisent Internet que pour la distraction. وهذاك شنو الامباكت نتاعو دونك على لي ميديا كلاسيك. وحكينا على لابورتونس تاع لي ميديا وكيفاش لي ميديا ولاو قاعدين توا يعانيو ومازالوا باش يزيدوا يعانيو غراس على مونتي نتاع لي ميديا التيرناتيف. ريان كو ديجا لو ساوند كلاود نتاع تي اش دي اي فوالا اون ا كريي ان ميديا التيرناتيف ا اون راديو كلاسيك. اي دونك لي ميديا كلاسيك sont en train de souffrir. Et donc juste قبل ما خرجنا البوز حكينا على شنيا لي ديفيرون فورم دو جورناليزم اللي بدا يطلعوا توا grâce à la technologie. لكن فما كلمة قلتها لي سي صادق معناها في الأوف، قلت أنه الحل ديجا الأولاني لازم كل ميديا يبعد على الجورناليزم لو كوست. ديجا أرجعوا اللي قلناه قبل البوز، حكينا فسرنا شنو هو الجورناليزم لو كوست. عندك أنت الحل هو أن نبعدوا على هذا. كنتش تفسر أكثر حكاية. Alors, le journalisme low cost, c'est une forme de journalisme qui n'est pas de qualité et qui... Copier-coller. C'est du journalisme copier-coller, c'est du journalisme routinier, monotone, qui est beaucoup dans ce qu'on appelle le journalisme assis, qui est produit par des journalistes qui sont assis face à leur ordinateur et qui utilisent des contenus ordinaires et qui vont les repackager de façon très peu intéressante. Et c'est pourquoi les Tunisiens ont l'impression de voir le même site internet, puisque les mêmes contenus se répètent. Le même contenu, la même image, etc. Alors, la solution, c'est quoi ? Et puis, on a parlé d'autre chose. On a parlé de cette connexion entre la technologie et le journalisme. Et c'est un axe important aujourd'hui. Aujourd'hui, il y a de plus en plus d'innovation dans les formats journalistiques. Ça veut dire quoi, les formats journalistiques ? C'est-à-dire dans la manière de présenter le contenu journalistique. Donc, pour revenir à la sortie de cette crise qui est donc la conséquence de ce journalisme low cost, il faut innover. Si on veut... Le problème aujourd'hui, c'est qu'il y a de plus en plus de Tunisiens, notamment les jeunes, qui sont en rupture par rapport aux médias professionnels, qui ne lisent pas les journaux, qui ne regardent pas les émissions d'information, qui regardent de moins en moins la télévision, sauf peut-être pendant le mois de Ramadan et les matchs de foot, et qui ne vont pas sur les sites d'information. Il y a une rupture, un divorce. Et pour pallier à ce problème, à ce déficit, il faut innover. Et pour innover, il faut des moyens. Donc on est presque dans un cercle vicieux. Quelle est la solution ? Eh bien, la solution, à mon avis, c'est de trouver de nouvelles approches. D'abord, il faut que l'État, c'est l'idée que je défends, il faut que l'État puisse mettre en place un système d'aide à la presse. L'État aide les entreprises à exporter, aide les entreprises à aller vers les régions intérieures. C'est là. Mon idée, si on considère que le journalisme est important pour une société, باش نقولها بالعربي، إذا كان احنا نعتقد أنه مجتمع ديمقراطي يلزم يكون فيه إعلام جيد، إعلام دو كاليتي، والإعلام هذا يقوم بدوره. أنا حسب اعتقادي يلزم الدولة تساعد الإعلام والمؤسسات الإعلامية، لكن بطريقة شفافة وبطريقة منظمة وبطريقة عقلانية. Il ne s'agit pas de donner de l'argent
aux médias, mais il s'agit d'aider les médias à produire du contenu innovant. Attends des exemples bien précis. Pratique des exemples bien précis. En Europe, en France, en général, en particulier, en Europe en général, l'État aide la presse. Qui fait aide la presse? Par exemple, il va prendre en charge la distribution des journaux. اليوم انت كي تمشي اي مطار في فرنسا مش تلقى الجرايد الفرنسويه موجوده في المطار، صحيح ولا؟ لو فيغارو لو موند، هذوك الاعداد الجرايد هكوما معناتها شاريتهم الدوله ومخليتهم اير فرانس ومخليتهم على ذمه المسافرين. وثم مثلا في فرنسا عاملين ان فون un système d'aide à l'innovation digitale. اليوم معناتها الاعلام التونسي المؤسسات الاعلاميه معناتها مؤسسات صغيره وما عندهاش الامكانيات ويلزمها دواء انوفي. علاش احنا قلنا الامور مربوطه ببعضها؟ اليوم انت اذا كان تحب الجرايد والمواقع الاخباريه وحتى القنوات الاذاعيه والتلفزيونيه، اذا كانت تحب توصل لجمهور الشباب يلزمها تعمل مضامين في اشكال جديده. هذاك علاش قلنا لينوفاسيون. لازم تعمل لو جورناليزم، لو داتا جورناليزم، لازم تعمل لا فيديو، لازم تعمل لا فيزيواليزاسيون، لازم تعمل البودكاست. هي ما عندهاش الامكانيات باش تعمل حاجه هذه. دونك يلزم الدوله تعمل ان فون كيما الفون ديتيك اللي عند التلفزيون ولا مثلا باش تشجع لينوفاسيون في الجورناليزم. انا نحب نقول زاده للجمهور اللي يسمع فيك انه في المجتمعات الاوروبيه ثم سكون ابيل توا في كل ميديا كبير ثم ديجيتال لاب. شنو هو الديجيتال لاب هذا؟ واحنا ما عندناش احنا في تونس. شنو هو الديجيتال لاب؟ ان ديجيتال لاب سي ان اسباس كيما اللي قاعدين فيه احنا توا. نحن توا خاطر قاعدين نسجلوا في البيات لابس. فوالا هو ان اسباس يعملوه لي غران ميديا وحتى لي ميديا مويان، واحنا في تونس للاسف ما عندناش، لازمنا نعملوه. فيه دي انجينيور ومع لي جورناليست، خاطر لو جورناليزم دو فوتور se fera en partie, مش الكل bien sûr, se fera en partie avec les ingénieurs, les journalistes. نعطيك comme exemple تو aujourd'hui ينجموا معناتها اللي يستمعوا فينا يدخلوا لجوجل ويكتبوا جورناليزم اي روبو، تو يشوفوا انه لي روبو دخلوا لي اجونس دو بريس. كيفاش هذا حكيت لي روبو؟ فسر اكثر. نفسر لك. معناتها تنجم انت اليوم تدخل بيج داتا، تدخل الداتا في الايكونومي وتدخل الداتا في برشا مواضيع، وثم دو لانتيليجنس ارتيفيسيال et qui va produire du contenu. مثلا نعطيك مثال، مش لازم صحافي يكتب. مش لازم صحافي يكتب، لا الصحافي نجم يكتب حاجه اخرى، خاطر الروبو ما نجمش يمشي يعمل روبورتاج. سا سي فري. ما نجمش. اللي يسمع فينا فات خاطر كما قلت انا في الاول نحن من الدومين دونك فاهمين على الاخر، لكن انتم ما تعرفوش. جوست باش نفسرهم حاجه ان فيت. مثلا نحن في تي اش دي وقت جينا ان رابور بور لو تريتي ديجا كجات ناديه جنان راهي الفا كونفيرمي اون موين ان رابور حتى كان صغير pour produire un article تاع une page et demie Word, ça nous prend environ 6 heures. Cependant s'il y avait ce robot là خاطر لازمك تفهم وتقارن بالك شي تعمل دبل تشيك بالك شي انت غلط. et ça prend du temps ce travail là. Cependant كي تمشي على التيران tu fais du reportage, du reporting, un simple reporting, c'est beaucoup plus facile. Ça prend du temps مصروف زاد باش تنقل, mais ça prend moins de temps à l'écrire. معناتها le journalisme va de plus en plus utiliser ce qu'on appelle l'intelligence artificielle. Pourquoi il va utiliser l'intelligence artificielle? Parce qu'il y a des chiffres, il y a des data, il y a des statistiques. وشوفوا مثلا حتى في المعلقين نتاع الكرة. oui. Là, il y a une forme d'intelligence artificielle. Tu as de la data, joueur قداش جرى قداش مسم الكرة etc. Et ça change totalement la manière avec laquelle on commente. Mais il n'y a pas de data en temps réel. Je sais pas. المهم ثم data. En tout cas في تونس ما يظهر لي كان ثم data في الكرة اليوم les commentateurs ont besoin de la data pour commenter un match de sport. Et donc اليوم إذا كان أنت مثلا عندك une capacité de traiter des rapports يجيوك مثلا je dis n'importe quoi يجيوك من السيكوريتي روتير وعندك انت معناتها نجم انت tu peux produire des cartes des dessins etc. avec des statistiques. Voilà, معناتها sans entrer trop dans les détails techniques. Une partie du journalisme se fera avec de l'intelligence artificielle. Il se fera donc avec la qualité. Avec la qualité ou avec les ingénieurs.
انا نجم نمشي معك اكثر من هكا. ما تنجم تمشي معايا اكثر من هكاك ونعطيو اكثر حلول وسورتو دي زيدي دو بروجي اللي يسمعوا فينا بعد نعمل بتيت بوز اي اون ريفيان تو سويت.